Jejú gvbà càí yaq. Vná svka mìng gø svra Joseph Gvlau yíng bom ngà ré. Ngàí ná shvngàí dèdò bugá gø bang wa ré. Yading yaq Pimo svra Gaiwang tvngdung gø mèe apnong dòe svra ngàí mì ré. Apnong e mvgvm gun e gø shìnìng jv́n càí ré. Dèmgá dè mvgvm gun dò ngà. Rvna yaq myit mvdàì shvn tèn lè Pudao gø duwàí yaq vntè lè ngòchv́ng yìnjimú vpweq gø nà mèe vntè beq lè ngòchv́ng shìngni pung, ngòchv́ng kaq shìngni pung pè poq dá dè gø nà mèe yaq NDV gvtnà lvmv̀ng teq duwà gá ré. Dèmjò yaq myit mvdàì shvn dè Pudao Jaogingwang dè dvni Sing Anthony nògù jòng gø mèe MTV gospel song ngàí mì gvtè shvlē nvngò. Dvkù dínvng nà nògù pung ngàí, nògù jòng ngàí, ngv̀mjò mèe gv́ gvbù gvràí Pudao bugá ngò gvlv̀ng má ndú gá ré, myit gø gv́ dudu ré svra rvngà ngàí rv́ ngà. Wa yaq dèní myit mvdàì shvn dvkù wa du lù ai gø Gvray Gvsvng aq jejú ré. Dèmjò mung ndè gø nggun mung gv́ lù gá ré. Ndè vntè aq nògù pung mvshà ni ngàí vlum vlà rvna nògù tìngnu ni pè vntè ni wamù washvng lom rvt ndè kù wamù lù ai pè mung gv́ nggun lù ai gá ré. Dèmjò mèe gv́ nggun lù ai í rvna ndè Pudao Jaogingwang ngàí pung mvshà gvjì gvbà yòng Gingwang Uptè rao sista ni dvrakos svra svra num ni yòng mung gv́ shvkut gá vntè bungga sasvna gø gv́ gø yakaq gv́ ni kvrè ré yòng gø vntè gø jvpui Jaogingwang ré í vntè nà ndè Pimo svra Gaiwang mvgá dè gø dèmjò. Dè mung gv́ nò yakaq gv́ ré dè mung nggun daqding nggun vlú mìshà gv́ shvkut ngàí dèmjò ndè Pudao bugá ngàí pung mvshà gvjì gvbà yòng mung ndè tana grao mèe sasvna mvjv̀n jé ai vntè aq Katolik sasvna ngú ai pà ré ngú pè mèe grao nà ndè tana mvgvm mvshvm taq ngàng kring ai teq shvkut shvjaq sawa gá vntè pè mung vntè nà Pimo bugá dè mung ngòchv́ng myushà ni ngàí svra dè mung sadu nà mèe sa gvwvn dvt sa cheng mvrit ngú nà mèe ndè kù ngàí vgà pè pungdin dvtcè ré gv́ jejú gvbà càí. Jejú gvbà càí. Dèní ndè Pudao Gingwang gø í sadu ngàí mvjò Gvray Gvsvng nà jejú pè shòng shvkut nàí lò. Ngàí nà mìng gø Lvdong yíng lòng ngà ré lò. Shvngàí dèdò bugá gø Pimo gø ré, Pimo mvrì gø ré. Dè shvra gø myit gø du, dè mung kùngkàng gø ndu du, yaq dè yatè du wa nà gv́ gvbù lom ai vn nàu ni dè kùi sumla gvyet nà mvdu du càí ngòchv́ng kaq pyo pye ye kù nà í dè kù du dò ai shvlòe. Sia sia mà ni dè kù vn nàu ni pè í myit mvdà dá ai gà pè dè kù zun shvngwvn nà gv́ gvbù mà gvbù lom ai vntè wunpòng myushà ni gvlòe mung dè kù mvdut mvkv́ rè nà í gvlò sawa gá ngú dè dvdvm shèt zun mvyù ai ré lò. Sóyà nai shòlàng kvyē dá jvyò mà ngà mò ngòchv́ng kaq pè ya. Heda Pudao wugùng mà yo jè lò zì mvng sò dá jejú ni sóyà nai shòlàng gø dai gà mè zì ngò. Heda jvyò kì mà ngò nè. Nai lò mà gà hyau gyò nyi jwe nyi ngò shòlà we gùng du mà yo jwe di kvyē sù yo jwe yo kap di gø sóyà gàu lào. Sa ngà dá nyi ngò nè gà Latong yíng lúng gø zø ngò, chothet jòyò ngò nø gø Chemu mòng ma ngò, Chemu mòng ma gvshì ngòchv́ng vnyàu kú hìng lò dvhìng ni, mvkón kùi kut nyi zø ngò, mvkón kùi nø shí kut la, hí Pudao pung ma yoje yokap lò, laisu nòkú pung ma yoje yokap, sia sia ma bang ya lò yo hyau go so nya nai lòng kong ma yang gau zø ma to dai nyang, nai shò lang sang ga me zø ngò, ngòchv́ng kaq pyopye ye, tim pung ma ya, søngau na mo yoje yokap di, la hí Pudao wukung ma, mvkón kùi ni chiyang, som la di chang ba, la di su yen, da aking ni, sia sia ma bang bi, hí yang de ma ngam do da mu zo ni, hí yang de ngau na mo ni, su shi zui so lo ze, so yang nai shò lang, Ngvmoq temu wukung ma ngoqshoq lòe, kanvm mètvng nø domlo ngoqshoq lòe, Putao ma jwe nø, amvng anu yaloyo shijin doko, ngzin nø ngam la, ngvmoq temu mong ma ye, lodom ngam song nyik da, gvshi hik jeyo ki ma yo joyo kap di ze so nyang, ma to deng yang pyo, amvng anu mo, kanvm mè yamo gaisu, magang malam ji nyi yom ga nyi bom gong la hing yo isu ma ya dai ga me zeng wa o, nai shao lang ge.